Nyob zoo cov phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua. Hnub no kuv Hmoob Muas Fam rov qab tuaj ntsib peb dua cov phooj ywg. Hnub no kuv yuav tuaj nrog peb sawv daws sib pauv tswv yim me ntsis txog ib lub ntsiab lus hais tias thaum peb tu qaib sib ncaws, peb coj qaib mus sib ncaws, ncaws nyiaj kim thiab ncaws nyiaj pheej yig no, nws puas sib txawv li cas? Kiaj txawv xim ntawm kev yus mus tso qaib sib ncaws nyiaj kim thiab ncaws nyiaj pheej yig no nws puas sib txawv? Mas qhov no kuv pom tau li cas ces kuv yuav tham raws li ntawd. Tiam sis nej cov phooj ywg uas muaj nyiaj thiab muaj qaib keej keej qaib coob coob, nej ncaws tau nyiaj kim kim no ces nej kuj txawm tias kuv tham ho tsis tshua haum nej siab no los zam lub txim na cov phooj ywg na. Nej ho pom li cas nej comment tuaj phwj hais tias peb sib pauv tswv yim rau cov kwv cov phooj cov ywg uas nim no tseem tu qaib tshiab tshiab es lawv tseem npaj siab tias o nyiam qaib sib ncaws tu qaib sib ncaws, pom luag tej yuav ncaws nyiaj kim ua luaj tej zaum yus yuav thum them seb yus puas laib mus txog qhov kim kim li ntawd ib zaug no. Qhov no nws kuj yog ib qho lub hom phiaj ntawm cov neeg tu qaib sib ncaws. Lub hom phiaj ntawm peb cov neeg tu qaib sib ncaws no ces xav kom yus tau ib lub champ nyob rau hauv chaw ncaws qaib los hais tias lub champ ntawd yog kuv tus qaib mus ncaws yeej tau lub champ ntawd los no. Qhov no yog nyob rawv ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus lub zeem muag hais tias tu qaib sib ncaws ces peb ntshaw kom tau li cas no na cov phooj ywg na. Yog no hnub no kuv los tham me ntsis txog raws li kuv txoj kev pom hais tias tu qaib sib ncaws no koj puas cas pees hais tias kom koj muaj ib tug qaib es mus ncaws nyiaj kim kim thiaj li hais tias pab xub phum xam li no cov phooj ywg. Thiab ceev lawm no mas nyob rau ntawm cov lub hom phiaj uas txhua txhua tus neeg tu qaib sib ncaws no, nws yuav tsum yog lub hom phiaj ces yus xav kom tau lub las vas ntwm phas siab siab nyob rau hauv tsev ncaws qaib uas loj thiab nrov tshaj plaws los rau yus xwb. Qhov ntawd ces yog qhov uas nyob rau ntawm txhua txhua tus neeg tu qaib sib ncaws, lub hom phiaj xav kom mus deb tshaj plaws yog li ntawd. Tiam sis yog muab hais los rau txhua txhua pab pawg hais tias nej nyob qhov twg kuv nyob qhov twg peb nyob qhov twg no, txhua txhua tus neeg thaum peb nqa qaib mus sib ncaws ces peb xav kom pes tsawg faib los peb tus qaib mus ncaws yeej nqa qhov nyiaj ntwm phas no peb mus ncaws thiab peb mus loo nyiaj ntawd kom tau qhov ntawd rov qab los tsev. Ces kiaj txhav xim thaum koj tau li ntawd lawm no ces kiaj txhav xim nws fim yuav los caum yus hais tias o, yog xab hais ko xab hais qhuas no nws tus qaib keej kawg tuaj ncaws tsawg lwm los yeej yeej xwb lauj, tsis muaj tus ncaws yeej tus ntawd li. Qhov no ces yog qhov kiaj txhav xim. Ces koj mus tom tej los koj nyob koj xwb koj tsis tau mus qhia rau leej twg los lawv yeej paub hais tias koj tus qaib ntawd nws keej li cas. Lawv yeej xav tau xav pom koj tus qaib ntawd. No ces qhov no ces yog kiaj txhav xim thiab nim no lub koob lub npe ntawm ib tus qaib ntawd los rau yus. Ua ntej tshaj plaws ces yog nws tau, nws mus sib tw tau pob nyiaj ntwm phas los rau yus qhov ntawd tag ces nws lub koob lub npe mam li nrov, neeg mam li paub yus thiab paub yus tus qaib ntawd tuaj mus. Kev mus ncaws nyiaj siab siab thiab ncaws nyiaj tha mab das no mas cov phooj ywg, kuj nyob ntawm nej txoj kev xav, tiam sis nyob li kuv no mas kuv pom tau hais tias nws yeej kiaj txhav xim no mas, yog hais tias koj mus ncaws yeej nyiaj siab siab no mas nws yeej muaj koob muaj npe nrov dua. Tiam sis kuv xav kom peb caiv kom tau hais tias ua li no, yus lub hom phiaj thiab yus thum them mus puas tau txog qhov ntawd. Yog hais tias koj thum them mus tsis tau txog no ces koj tsis cam pees kom mus txog qhov ntawd los tau. Tiam sis koj yuav tsum ntsuas koj tus kheej hais tias, kuv thim ngas puas muaj zoo, pab pawg, kuv pab pawg no kuv puas muaj cov neeg uas ntseeg siab nrog kuv no coob leej. Ho yog yus yuav fab peem yus tus kheej xwb no ces tej zaum yuav pais tsis txog li qhov kuv hais na cov phooj ywg na. Ces yog tias thaum koj tsis muaj thim ngas zoo es koj nim no peem koj tus kheej mus xwb no ces koj tsis cam pem yuav mus thum the kom laib ntau nyiaj siab siab, ua los tias yog ua tej nav uas ntaus tej faib uas kom nws siab tshaj plaws, nws yog pes paj vaj xaj rau sawv daws nyob rau ntawm yus thaj tsam los sis lub teb chaws ntawm yus na. Qhov no peb tsis cam pem mus kom txog li ntawd. Lawv cov neeg lawv mus txog li ntawd mas vim yog lawv yuav tsum muaj thim ngas zoo zoo, thim ngas muaj nyiaj coob leej, coob leej muaj nyiaj sib ntseeg siab los sib koom tes ib yam na. Ho yog peb yog neeg tha maj das ib yam nej thiab kuv peb no, peb cov nyuam qhuav tu qaib tshiab no no cov phooj ywg, ces kuv pom tau hais tias koj phab nyab nyas qhov hais tias ib yus yuav pham thab nas li cas kom yus cov qaib ntaus tau li luag tej teb chaws, tej phooj tej ywg yus mus kom yus mus ntaus tau nrog lawv thiab yus muaj swb los kom swb tsawg kom muaj yeej ntau dua. Ces yus ntaus nyiaj lab puav tha maj das ntawd xwb yeej tau lawm ne cov phooj ywg na. Ces yog koj muaj qaib zoo es koj mus ncaws thaum twg los muaj tus zoo tas li no ces koj lub kiaj xeem xim nws yeej phab nyab nyas los ib yam li nkaus, yeej txawv tsis deb tsis ze ntawm cov uas lawv muaj ib tug qaib zoo zoo lawv mus ntaus tau nyiaj kim kim tas zog ntawd. Yeej txawv cov no deb zog tsis tshua tau txog li lawv, tiam sis koj yeej mus nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv lawm thiab. Vim rau qhov tias thaum koj mus li piv txwv li koj mus ncaws li 10 tus, xyoo no ncaws li tsib tug, swb li ib tug, yeej li plaub tug no ces qhov no nws yog qhov kev zoo siab thiab xav xim ntawm yus tau los rau yus tus kheej lawm na cov phooj ywg. Ho lawv cov uas ncaws nyiaj siab siab nyiaj kim kim ntawd ces kuv tham rau peb tias lawv cov no tsis yog lawv tus kheej ib leeg xwb. Piv txwv li lawv ncaws 50 lab no mas tus tswv ntawd mas nws kawg kiag nws tsuas yog ib nrab xwb, tej zaum nws kuj twb tsis tshua txog nrab heev thiab. Ces yog no nws muaj cov phooj cov ywg zoo zoo uas sib ntseeg siab zoo, tsis sib tso pov tseg na. Lawv ib leeg ib qho ib leeg ib qho tuaj ces txaus li qhov lawv qhov dwm pham ntawd xwb. Ho yog hais tias koj tsis muaj cov phooj ywg zoo, koj tsis muaj thim ngas zoo no ces tej zaum lawv twb ntseeg, lawv tsis tau ntseeg koj tus qaib zoo thiab. Tej zaum yus tsis muaj thim ngas zoo ces tej zaum yus mus phab nas siab ces lawv ho tsis xav nrog yus phab nas lawm no. Mas kev twv txiaj no mas kev mus tso qaib sib ncaws thiab nyuj sib nraus no mas cov phooj ywg, tsis hais leej twg li, yog tsis yog yus thim ngas sib sib ntseeg siab tiag tiag ces lawv yuav tsum ntsia tias koj tu puas tau qaib, koj puas yog ib tug neeg uas nim no kheev ntaus nyiaj kim li ntawd, es lawv ab tias koj tus qaib no ntxim puas yuav yeej tau tus tod. Tej zaum mas lawv thaum lawv hais kom koj tso ncaws mas lawv hais kawg thiab, tiam sis thaum koj tau loo tau lawm ncaws lawm no ces lawv mas lawv tsuas xav tias tus twg yeej ces lawv tuaj tus ntawd xwb, lawv tsis zoo li yus cov thim ngas tias yus muaj ib thim ngas ib thim ngas na, yeej swb los yus lib yus tus xwb no, nws tsis muaj li ntawd na cov phooj ywg na. Yog nim no yus tsis muaj thim ngas zoo ces yus, yog yus tsis muaj cov thim ngas zoo li kuv tham tas los ntawd ces lawv tsuas ntsia tias yog ntxim yus tus yuav yeej lauj no mas lawv mam tuaj yus tus, ntxim yus tus, lawv muab vib qhob mus vib qhob los tias tej zaum yus tus yuav swb lauj, ntaus mas tej zaum 50 50 no mas lawv twb tsis kam nrog koj loo nyiaj. Thaum mus ncaws mas lawv mam mus ntsia tias tus twg ntaus ua cas ces lawv mam mus lib nyiaj thaum zoo li ntawd xwb, nws raws qhov muab xom ntawm thaum koj tso sib ncaws ntawd xwb no na cov phooj ywg. Ces yog no xav xim ntawm kev tso qaib sib ncaws tej no, kev xav xim lub koob lub npe no ces txawm koj tsis muaj faib loj loj los yog koj muaj faib tha mab das li kuv hais xwb, lab puav nqis los xwb los yeej tau, yeej tsis ua cas, yeej ua rau koj muaj xav xim, muaj kiaj muaj xav xim tau ib yam nkaus. Ces yog koj tsis muaj thim ngas zoo ces tsis cam pes yuav mus ntaus nyiaj kim kim nyiaj siab vim rau qhov tias kev mus tso qaib sib ncaws no mas nws khom xiaj siab kawg nkaus. Yeej 50 swb 50 li xwb na cov phooj ywg na. Ces lawv los yeej keej, yus los yeej keej. Tej zaum mas yus tseem xiam piaj rau lawv tshaj lawv xiam piaj rau yus. Ces yog thaum koj mus ncaws ntau no ces koj txhob swb xwb, koj swb ntau ces ib ob zaug ces ua rau koj mus tsis tau lawm. Thaum koj yeej tas li, koj yeej ntau, koj swb tsawg tsawg no ces ua rau koj zoo li koj muaj kam lees cais tu qaib na cov phooj ywg. Ho yog hais tias koj tu es koj yeej yeej cov faib me faib me faib me faib me, mus ncaws kiag faib loj koj pheej swb no ces koj swb kiag poob nyiaj ntau no ces ua rau yus cia li thob, yus cia li xav muab qaib tso tseg, cia li tsis xav tu qaib lawm no na cov phooj ywg na. Vim rau qhov yus pom tau tias o, ua cas tej thaum no yus ho swb lawm ces tus qaib sib ncaws no ces ntshe tej zaum nws yuav kawg li no xwb, nws yuav mus tsis txog qhov twg thiab lauj no. Tiam sis twb tseem yog koj nyob rau xab phaj ntawm no ces yus nyo hab kom laib xab phaj, es yus coj los pav poom hais tias zaum no swb mas vim yog hais tias ib, yus tu qaib tsis laib pom, ob, yus piv qaib xiam piaj pom, peb, yus qhav qaib tsis tau laib zoo, yus tus qaib nws ntaus tsis tau txog lab dav nyiaj li ntawd, tiam sis yus muab mus ntaus nyiaj lab dav li ntawd ces lawv tuaj txog lab dav ntawd ces lawv keej tshaj yus deb lawm, ces qhov no yog qhov yus mam li los pav poom yus. Yus pav poom li no yus tuaj mus ces yus thiaj yuav phav thab nas tau qaib zoo tuaj mus. Ho tej tug no ces koj ntsia piv txwv li tias cov neeg tuaj lib qaib nram tsev ncaws qaib, nqa qaib tuaj ncaws los xij, tuaj lib qaib los xij, tuaj thaum twg lib ntau ntau, lib nyiaj ntau ntau heev no ces cov no ces nquag nquag tuaj ib nyuag ntu xwb os. Ces dhau ntawd pawv ces tsis pom tuaj lawm vim yog hais tias yus qhum tsis tau yus tus kheej. Ces thaum koj poob lawm ces koj mus lib ntau lib ntau kom keb rov qab los ces koj poob haj yam ntau haj yam ntau mus ntxiv ces tsis ntev xwb ces tus ntawd ntsiag li na cov phooj ywg na. Ho nej ntsia cov neeg es lawv tuaj nyob tau ntev ntev hauv nyob rau hauv voos kas qaib sib ncaws no na, qaib sib ncaws tuaj ncaws los lawv tsis yog tus keej tiag tiag lawv tsis kam ntau kim, ntau tha mab das. Ho yog lawv yeej aj tau tias o keej noj tau xwb lauj no mas lawv piv qaib tau piaj tsawv lawm thiab no mas lawv mam kam ncaws kim. Ho lib qaib ncaws qaib ub no tej los lawv tsuas lib tha mab das, lib ntau thiab tiam sis lawv muaj qhov tawm ntau, ces ua rau thaum yus laib laib tsis tshua ntau los tsis ua cas, tiam sis kuv nim phim lo li cas los yus kom yus pab tau yus tus kheej es yus tsis txhob poob nyiaj ntau ntau no na, es cov yus qhum tau yus tus kheej na. Ces cov no ces lawv thiaj li nyob rau voos kas qaib sib ncaws no ntev. Ho yog leej twg tuaj lib tem thij tem thij tem thij, thaum laib ces laib tem thij, thaum poob ces poob tem thij lawm no ces cov no ces nyob tsis tau ntev li na cov phooj ywg na. Ib nyuag vuag xwb ces nej ntsia tsis pom ntsej muag tuaj ces yog ploj li xwb na. Ces nim no nyob li ntawm kuv ces kuv xam pom tau hais tias thaum yus tu tau qaib mus tso sib ncaws na, kiaj xav xim no ces ncaws ntau thiab ncaws tsawg no los nws yeej tsis sib txawv deb npaum li cas na cov phooj ywg na. Yog cov ncaws nyiaj ntau ntau pes faib paj vas xaj kiag lawm no ces cov no nws kuj txawv kiag thiab. Tiam sis yog cov uas los ntaus lab dav li hais tias 10 tawm lab thiab yus mus dws phas li 1 lab 2 lab, cov dws phas li 10 tawm lab, pab mam li no lab dav no xwb ces nws yeej sib txawv tsis deb li. Kiaj xav xim ces ib yam nkaus yuav luag nyob ib qhov chaw xwb na cov phooj ywg na. Tiam sis pob nyiaj dws phas no nws kuj sib txawv. Ho cov lawv mus ncaws txog faib paj vas xaj ib yam kom nto pua lab nto twb es kom nws tias yog faib uas kim tshaj plaws nyob rau ntawm lub thaj tsam peb nyob no no ces qhov no nws kuj kiaj xav xim kuj txawv qhov uas ncaws tsis deb tsis ze li kuv hais ntawd. Vim rau qhov tias thaum lawv pom kiag koj, paub kiag koj tus tswv, koj tus qaib ces lawv paub tias o, tus no yog tus noj faib uas nyiaj ntau ntau nyob rau qhov no no. Ho yog ncaws 10 tawm lab los mus rau 1 2 lab, pab mam no ces nws xav xim zoo ib yam nkaus. Koj tsis tau txog qhov tias lawv cav kom hais tias u, no yog tus ntaus nyiaj ntau tshaj plaws, ntaus nyiaj nim no tsis tau muaj leej twg ntaus ntau npaum li tus ntawd no na. Ces qhov no nws yog ib qho uas nrov kiag li ntawd xwb, tiam sis yog qhov sib sib ze li kuv hais ntawd ces nws tsuas yog nyob rau lab dav hais tias kam kam ib yam ces kiaj xav xim zoo ib yam na cov phooj ywg na. Mas nej cov phooj ywg uas peb tu qaib mus ncaws peb tej zaum nyob li peb teb chaws Los Tsuas na, qhov no kuv tham li peb teb chaws Los Tsuas na, kuv nyob teb chaws Los Tsuas na. Piv txwv li nej mus nej hais tias ncaws nim no thaum i mas ncaws pheej yig mas pheej yig kawg nkaus ces ncaws 120,000 220,000 na. Tam sim no ces yog cov tu qaib lawv yeej tu qaib tha mab das lawm thiab no ces tuaj ces lawv yeej pib ncaws, pib ncaws kiag mus ces lawv yeej ncaws li 550,000 mus rau 1,100,000 2,200,000 nws pab mam no xwb thiab cov phooj ywg. Ces koj ncaws 550,000 1,100,000 2,200,000 xwb los koj kuj tsis txhob me siab. Yog hais tias koj tsis muaj thim nkas zoo ces koj tsuas ncaws lab dav no, es koj xav lib los koj mam mus lib sab nraud, koj muaj nyiaj li cas koj mus lib sab nraud ntxiv kom tag li ntawd xwb ces thaum koj yeej koj swb, koj yeej li cas los kiaj xav xim nws yeej los ib yam na cov phooj ywg na. Ho yog koj tsis muaj nyiaj los koj thum them mus loo pais dws phas txog li 10 tawm lab 20 lab no ces ib ntsis thaum koj swb ne, thaum koj swb ces thaum no koj poob nyiaj ntau ces ua mus los ces koj thob koj tsis xav tu qaib lawm. Yus xav muab qaib tso tseg thaum no ces yus phim vam na, los tias yus muab Yog koj tsis muaj thim nkas zoo es koj xav mus nce nyiaj kim kim no ces zoo nkaus li yus taab yus lub hom phiaj mus deb deb puag tod ces thaum koj swb koj mus tsis txog koj lub hom phiaj ntawd ces ua rau koj rov qab phim vam loj rau koj tus kheej heev. Ces thaum zoo no ces ua rau yus xav tig rov qab, yus xav muab tso tseg, yus tsis xav tu qaib mus ntxiv lawm no na cov phooj ywg. Ces hnub no kuv los nrog peb sawv daws sib pauv tswv yim me ntsis li no, kuv tham rau peb tias peb tu qaib tshiab los xij, tu qaib qub lawm los xij, peb coj qaib mus ncaws no mas peb kuj tsis cam pes tias kom peb yuav ncaws nyiaj kim npaum cas, ncaws thas mas das 5 xees 5, lab 1 2 lab 2 nws pab mas no nqis los no xwb los yeej tau, yeej tsis ua cas na cov phooj ywg na. Ces qhov yeej ces qhov yus zoo siab tshaj plaws. Thaum koj tus qaib mus yeej tau dwm phas los tsev ces qhov no ces yog qhov uas yus txaus siab rau yus tus kheej hais tias nim no yus tus qaib yeej los. Ces yog koj yuav los no mas yus yeej zoo siab kawg thiab, tiam sis yeej tseem tsis tau npaum cov koj phav thab nas qaib ntawm koj tus kheej koj coj mus ncaws tau dwm phas siab tsawv los yeej feem coob xwb no ces qhov no yog qhov yus zoo siab tshaj plaws rau yus tus kheej na cov phooj ywg na. Ces hnub no kuv ntsib peb li no, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm cov phooj ywg.